Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 26 Zilyet. Nou demar avek bann gran tit. Dan bilten tanto, Minister Ledikasyon pe entrodwir nouvo teknik laprantisaz ki met lanfaz lo laspe emosyonnel e sosyal pour fer lansennyman pli efikas. Minis pour Transpor i dir ki en polisi ki pou gid bann aktivite drone dan pei pou finalize sa lannen. In dir sa pandan sesyon kestyon dan Lasanble yer. Apre de semenn, dezyenm temwen i ankor pe donn levidans ankour dan sa ka zarm ek aminisyon kont Mukesh Valabhji ek lezot. Touzour dan bilten tanto, lapolis i remet lanfaz lo nesesite ki dimoun ki al lo bann santye i annan en gid ki diriz zot. Sa apre ki zot in reisi retrouv sa zonm Ris ki ti'n ganny raporte perdi lo santye Montanny Trwa Frer yer. Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman in zwenn avek trwa diferan group zenn pour plant plis ki 200 pye mangliye dan lanmar Roche Caiman. Nou aprezan al lo detay sa bilten. Minister Ledikasyon i oule met plis lanfaz lo laspe sosyal e emosyonnel dan lansennyman pour bann laklas primer e lakres alavenir. Sa se pour ogmant devlopman konpetans ant bann zanfan sa laz. La, minister i annan plan devlop en progranm pour enplimant bann nouvo teknik ki bann ansenyan i kapab servi letan zot dan laklas. Sa proze pe ganny fer an kolaborasyon avek UNESCO e pe konmans avek lekol primer e lakres Au Cap, Plaisance e Bel Eau. Eksper UNESCO, Dokter Nandini Chatterjee Singh, i fer en demonstrasyon enn bann teknik dan ledikasyon sosyal e emosyonnel, kot la i demann led bann zanfan pour konplet en kestyon matematik. En teknik ki evidaman marse, vi ki deswit bann zanfan ti motive pour ed li. Sa bann teknik dan ledikasyon sosyal e emosyonnel i en lapros ki get dan tou laspe lavi en etidyan pour asire ki i dan en bon lespas mantal ki pou ogmant son kapasite pour aprann e fer sistenm ledikasyon pli efikas. Resers i montre ki an servi sa kalite fason fer, nou kapab devlop sa bann zanfan pour grandi, pour vin bann adilt ki pli konfidan e prepare pour ed lezot. Sa i osi fer ki i kapab fer fas avek okenn sitiasyon sosyal. Pandan son vizit kot lekol primer Au Cap, sa eksper ti ganny en sans pour obzerv ki fason sa bann ansenyan i montre leson bann zanfan. I ti osi koz avek bann ansenyan pour diskit bann defi ki zot fer fas avek e ki led zot bezwen pour enplimant plis sa fason lansennyman dan laklas. Bann ansenyan in dir ki zot vwar potansyel sa proze. Zanfan i sorti dan lakour avek dan diferan background, diferan sosyal, lafason viv, e letan zot vin dan en laklas, zot anmenn tousala, e nou konman ansenyan, nou bezwen war nou fason pour deal avek sa bann fason ki pou fer zanfan santi zot at ease avek kanmarad an zeneral. Zanfan pli pti, pli ou absorb, konmsi ou donn zot keksoz pour zot absorbe dan en fason pozitiv, i pli meyer. So, pli zot pli zenn, mon war pli meyer pour nou enpart dan zot bann bon fason fer, bann bon fason viv. Letan nou regard en pti pe, nou deza pe fer serten keksoz an liny avek sa proze li menm, me selman kekfwa nou pa ti pe war li in depth, nou ti pe war li en pti pe alalezer. So sa progranm kekfwa i donn nou en pti pe plis bagaz pour nou kapab pli byen konfidan, sirtou bann ansenyan pour kapab deal avek sa bann sitiasyon dan laklas. Nou annan serten issues dan lekol kot nou pe koz bullying, nou pe koz behavior, me selman nou bezwen pe gete be kwa ki nou kapab anmennen pour nou kapab konpran akoz ki i annan sa bann issues, e pour nou pe aprann sa bout social, zot social aspect, zot emotional aspect, avan ki nou al lo sa learning kot zot pe donn nou rezilta. So nou bezwen pe tap lo sa bout pour nou kapab aranz sa bout, met zot byen, zot well-being byen, ki prezan zot kapab resevwar nou, sa ki nou pe donn zot. Konman parti sa proze, sa eksper ti fer en prezantasyon avek bann ansenyan sorti dan tou lekol Mahé e reprezantan lekol Praslin e La Digue. pour fer zot konpran plis kisisa ledikasyon sosyal e emosyonnel e ki mannyer i ede devlop lanmwel bann zanfan pour ed zot aprann plis e rapel ki zot pe aprann. When the brain learns, regions involved in emotion processing are involved. Okay? And if they are not explicitly engaged, learning does not happen. Even if it does happen, it does not stick. So in order to make learning a rewarding experience, it is critical that we engage emotion areas. Children come with all kinds of things from home. And we want to make sure that they can leave the anxiety outside and just focus on learning in the classroom. By doing this, learning becomes motivated by intrinsic reward. Okay? So you enjoy learning and therefore you learn. You're not learning only to get those marks and those stars. Those are extrinsic rewards. That's very difficult to maintain. So if learning becomes something you enjoy, then you're going to learn all your life. So you're empowering kids for life then. Sa zafer social, emotional, i osi enportan ki entelektyel e fizik osi. So, nou konnen pour dir si en zanfan i pa santi li safe, i pa santi li byen ganny aksepte, i pa santi li konfortab, i anba stres, i vreman difisil pour li aprann nouvo lenformasyon. E avek resers ki nou annan otour lemonn, i montre nou ki si en zanfan i annan bon konpetans lo kote social emotional, i ed zot pour zot santi zot pli byen, zot annan pli bon byennet, konmsi dan zot lavi toulezour, zot pli happy, me osi zot tant pour fer pli byen akademikman. E zot tant pour annan pli bon relasyon, pa zis dan lekol, me an deor lekol osi. E menm bann, zot annan pli bon outcomes, parey nou apele lo kote travay, lo kote devlopman dan zot lavi an antye. Alavenir, sa proze pou ganny servi dan tou lekol, me pour lemoman i ankor dan faz devlopman. La, i pe ganny fer zis dan lekol primer e lakres Au Cap, Plaisance e Bel Eau. Lenplimantasyon sa proze dan sa bann lekol i pou ganny evalye e depan lo rezilta, minister i osi oule anmenn li lo lezot nivo dan lekol. Minister Transpor i annan plan devlop en polisi nasyonal ki pou gouvern tou aktivite drone dan teritwar Sesel. Sa ti sorti pandan sesyon demann kestyon dan Lasanble Nasyonal yer. MNA Takamaka, Terence Mondon, ti demann Minis Anthony Derjacques si son minister i annan lentansyon devlop en polisi pou gouvern aktivite drone, prenon kont konsern vizavi sekirite e lespas prive sitwayen ki kapab ganny vyole. Minis Derjacques in dir ki polisi pou finalize sa lannen menm. Manm piblik i ganny byen enformen lo oter ek landrwa ki zot pa sipoze anvole pour evite ki annan kolizyon avek avyon ouswa avek elikopter. Si par kont i annan proze spesifik ki en endividi ouswa en lorganizasyon i bezwen fer dan bann landrwa pros ek airport, ouswa dan lespas ki avyon i pase, la permisyon i ganny donnen dapre ler ki pa pou afekte sa bann vol. SCAA i konsyan ki annan bokou konplent par manm piblik ki serten drone pe ganny servi tre pros avek zot propriyete prive, parey nou dir, i vol zot privacy. Me sa i responsabilite sak endividi pour pran bann aksyon legal neseser dan tel sirkonstans ki zot tonm ladan pour lemoman. Si kapab donn nou en pti pe plis detay, ki kantite konplent zot pe resevwar lo sa size? Se Sef Egzekitif Lotorite Lavyasyon Sivil, Gary Albert, ki ti reponn kestyon siplemanter MNA Mondon. Bokou konplent i al kot lapolis, me sa detrwa ki nou gannyen i zis ki, par egzanp, kot Eden Island, konman en legzanp, i dir i annan enn de vol drones ki pase, menm aswar e lizour osi, ki desann ase ba, ki pe, you know, tir portre, swa filme, fer video. E nou, feedback ki nou donnen se ki SCAA napa kapasite pour fer tel, pour polis en tel aktivite, e nou advise zot pour kontakte lapolis lo la. De manm ki ti annan letan pour demann kestyon lo sa size i MNA Mont Fleuri, Michel Roucou, e MNA Anse Etoile, Georges Romain. Ki bann formalite ki bann dimoun i bezwen pran pour zot apros SCAA, pour zot kapab operate en drone? Formalite, i annan, i available lo nou website. E ou osi kapab vin kot SCAA, kot nou donn manm piblik en form pour ranpli. Napa okenn lalwa ouswa polisi ki anpes en dimoun antre ek en drone Sesel, ouswa pour li servi son drones. Me sa ki nou demann ou, se ki ou fer li dan en fason responsab, an respektan sirtou lavyasyon sivil. Me ki Minis pe fer an se moman pour fer sir, akoz drone pli ale pe vin bokou dan pei, pour fer sir ki tou dimoun pe anrezistre sa drone? Drones pe devlope dan en fason remarkab. Prezan drones pe antre dan tou, sorti kot lasante, ambulance, Amazon pe imazin pour delivre bann parcel, militer pe servi li pour atake. E la prezan drones pe vin pli ale parey elikopter. I annan bann drones ki ou kapab antre ladan e ou kapab servi parey en elikopter. Sa i vedir ou sorti en landrwa pour al en lot landrwa. ICAO pe regard dan en fason enternasyonal en rejim pour kontrol ouswa pour regulate drones. Sesel i angaze pour li devlop en polisi, e ler sa polisi i ganny debat e aksepte, la nou ava get bann regilasyon posib. Lasanble Nasyonal in ozordi vot an faver de mosyon ki aprouv laksesyon Sesel dan de konvansyon enternasyonal lo ladwann. Sa de konvansyon i adres bann sitiasyon kot en keksoz tel konman lekipman i ganny anmennen dan pei tanporerman pour en louvraz spesifik. Sa de konvansyon i permet ki serten keksoz, lekipman par egzanp, i antre oubyen ganny anmennen dan en pei lo en baz tanporer, san ki bezwen pey ladwann lo la, an dot mo, san ki bezwen ganny enporte, etandonnen ki i pe antre dan pei tanporerman pour li resorti apre. MNA Bernard Georges ti prezant toulede mosyon ansanm, menm si vot pli tar ti separe, sa se akoz sa de mosyon i lye avek kanmarad. Dan son prezantasyon devan Lasanble Nasyonal bomaten, MNA Bernard Georges ti sit enn de parmi bokou legzanp ki enplike dan sa konvansyon. Ler, par egzanp, en film unit sorti Lerop, i vin fer en film Sesel, zot anmenn zot camera, zot anmenn zot sound equipment, zot anmenn tou zot keksoz ki zot bezwen, me zot pou ale avek apre. Alor, i pa devret pas atraver ladwann konmsi sa bann keksoz pe ganny enporte e ki pou reste isi Sesel. Oubyen en syantis pe vin fer en travay isi Sesel. En syantis pe vin fer en travay DNA, oubyen pe vin fer en travay avek Seychelles Bureau of Standards, SBS. E i bezwen anmenn en serten kalite lekipman ki nou napa isi, me pour zis en moman tanporer, apre pour li sorti, ankor enn fwa, sa i ganny permet. Bann MNA ki ti pran laparol ti zeneralman rekonnet nesesite en tel demars. Legzanp ki mon kapab donnen kot ratifikasyon sa de konvansyon pou ede se atraver transportasyon ouswa enportasyon danre enporte pour led imaniter dan ka kalamite nasyonal, lekipman profesyonnel ki kapab ganny servi dan ka servis lasante, led dirzans imaniter, lekipman laboratwar, latizann, manze, eksetera. Konpiter personnel, camera, recorder e lezot lekipman telekominikasyon e transmisyon ki kapab ganny servi dan konferans, musical shows, road shows, dezas, parmi lezot. Alors, lenstriman ki'n ganny propoze, se en lenstriman global ki lemonn antye, tou bann pei ki form parti kominote enternasyonal, i kapab agree lo la ki sa i meyer fason, i best practice, sa i fason fer, nou tou nou tonm dakor, nou sinyen, nou ratifye, nou aksepte. E lo sa kestyon temporary admission, lemonn i koz en sel langaz. Nou tou nou tonm dakor. Atraver sa lenstriman ki devan nou Lasanble ozordi. I en keksoz ki nou, konman Lasanble, nou oblize, nou annan sa responsabilite pour ratifye sa de konvansyon e nou lobligasyon pour fer li. Pour ede ki Sesel, nou pei, i ganny bann benefis, bann benefis ki petet, parey mon koleg Onorab Loze in dir, ki petet ou pa pou vwar li tanzib la devan ou, me dan long term, i pou la, nou a kapab vwar ki arive. Dan son prezantasyon e apre deba, MNA Bernard Georges ti spesifye ki, an realite, sa ki Lasanble pe fer se vot pour aksesyon Sesel dan sa de konvansyon. Mosyon orizinal pa ti kapab met sa term aksesyon akoz Konstitisyon i permet ratifikasyon, me non pa aksesyon. Speaker ti zize ki propozisyon pour sanz sa term alors pa ti en senp lamannman, ti nesesit en lot mosyon pour sispann Standing Order e pour kapab evit en dele 48 erdtan avek sa bann sanzman neseser. Leksplikasyon Dirizan Lopozisyon. Ou annan Order 44. E Order 44 i dir koumsa okenn lamannman pour en mosyon i bezwen ganny met an ekri avek Speaker. Prezan i dir ou, provided ki Speaker i kapab, in the cases of simple amendment, waive this requirement. Si ti en simple amendment, Mr Speaker, nou pa ti pou bezwen en motion for an amendment. Akoz in this case, then, nou pa pou bezwen al ganny rekour avek Standing Order pour fer sa lamannman. Me lefe ki ou'n deside pour kick in sa process, then nou pri avek Order 44 ki dir nou, Onorab i annan 48 erdtan pour li anmenn son lamannman. Prezan mon al regard dan presedans. E dan sizyenm Lasanble, nou ti annan en deba similer lo en lamannman, lo en konvansyon ki ti vin devan Lasanble. E mon not komanter Prezidan Larepiblik, then ki ti Lider Lopozisyon, e nou ti annan en gran deba lo sa size ratifikasyon, lo sa mo ratifikasyon ek sa mo aksesyon. Pour mwan fer, pour nou fer ki sa prosesis ki nou pe fer i annord, mon krwar i pou annord pour nou demande ki Order 44 i ganny sispann, pour ki Onorab i kapab move son lamannman. Akoz i napa 48 erdtan depi ki'n move son lamannman. Finalman, Speaker ti donn permisyon pour sispann Order 44 pour kapab pran en vot lo sa mosyon avek sa term aksesyon olye ki ratifikasyon. Dan vot final, 21 MNA ti vot an faver le de mosyon, ti napa okenn vot kont, me ti annan 10 abstansyon. Nou kontinyen avek larestan nouvel. Sa dezyenm temwen prosekisyon ki ankor pe donn levidans dan ka zarm ek aminisyon ilegal kont Mukesh ek Laura Valabhji, Leslie Benoît-Ton, Léopold Payet ek Frank Marie. I fer anviron 2 semenn depi ki sa zofisye lapolis in konmans donn levidans dan sa ka. Se ladefans ki pe demann sa temwen kestyon. Sa dezyenm temwen ki ankor pe donn levidans dan sa ka zarm ek aminisyon ilegal, i en zofisye lapolis dan seksyon lanket syantifik ki ti tir plizyer portre dan sa ka e kot in prezant en montaz 192 portre an kour. I pros 2 semenn depi ki sa zofisye in konmans donn levidans an kour e an se moman, se ladefans ki pe kestyonn li. Pour konmanse, in premye akize dan sa ka Mukesh Valabhji, answit son madanm Laura Valabhji, ki dezyenm akize dan sa ka posesyon zarm ek aminisyon ilegal. Kestyon sorti kot sa de akize ki pe reprezant zot lekor an kour in plizoumwen otour bann zour e dat ki sa zofisye in al tir sa bann portre, lefe ki sa zofisye pa'n met de dat ki ti al kot zot lakaz dan son deklarasyon, e osi serten iregilarite kot serten portre, bann lobze in ganny tire anndan e serten lobze deor. In osi annan plizyer kestyon lo size totalite bann portre ki sa zofisye in tire apre ki son konpiter ti kase pli boner sa lannen. Sa zofisye in eklersi ki in kapab rekiper sa bann portre pli tar. Sa temwen i ekspekte an kour ziska lafen lasemenn, vi ki annan reprezantan le trwa lezot akize osi pour kestyonn li, swivi par prosekisyon ki pou re-egzamin li. Lapolis pe demann dimoun, sirtou bann etranze, pour rod lasistans en gid lokal letan zot pe al lo bann trail. Sa se pour evit bann sitiasyon kot zot perdi direksyon e vwar zot tousel dan bann landrwa izole pe rod lasistans. Sa lapel in vin apre ki lapolis ti bezwen mont en loperasyon pour rod en zonm nasyonalite Ris ki ti'n perdi lo santye Montanny Trwa Frer yer apremidi. Lapolis ti reisi retrouv sa zonm yer swar. Se te ver 11 er diswar ki sa zonm nasyonalite Ris ki ti'n perdi lo trail Montanny Trwa Frer ti ganny retrouve. Lekip ki ti pe fer sa loperasyon resers ti enkli bann zofisye lapolis e de sivilyen. Hello, good evening. How are you? I'm fine, thank you. Great, you sure everything in order? Sa zonm, Alexander Kutusov, aze 51 an, ti ganny lasistans medikal avek bann zofisye Sosyete Lakrwa Rouz letan ki ti ariv dan car park sa santye. Dapre lenformasyon, in sibi serten pti blesir, me nanryen grav. Sa lekip resers ti'n retrouv li dan en bafon, landrwa kot i ti'n rann lapel dan pe rod semen pour desann. Msye Koutousov ti'n al lo sa santye depi 11er bomaten. Portparol lapolis, Serzan Dudinho Norris, i dir ki lapolis ti ganny alerte lo sa lensidan apre 6er diswar e ki ti pran zot apepre 4 erdtan a 4 erdtan edmi pour ariv dan sa landrwa kot i ti ete. Leta ki nou ti'n war li ladan, i ti'n dehydrate bokou, vi ki ti napa okenn delo or manze avek li sa kantite letan ki ti'n perdi. E nou bann zofisye in fer le neseser pour nou kapab kit li en pti pe rehydrate, ziska ki in ariv anba kot in ganny handover avek bann zofisye Lakrwa Rouz ki ti pe standby dan lanbilans. Answit kot in ganny transporte lopital, in ganny trete, apre pli tar in ganny large. Fason ki lapolis ti'n kapab kominik avek Msye Koutousov ti atraver WhatsApp kot i ti'n anvoy zot son lokasyon. Msye Koutousov ti'n ariv dan pei le 15 sa mwan e in kit pei ozordi apremidi. I fer dezyenm ka etranze ki perdi lo santye depi ki sa lannen in konmanse ziska la. Serzan Norris i dir ki bann viziter i lib pour fer zot swa, me i meyer ki i annan en gid lokal avek zot letan ki zot pe fer sa kalite aktivite, ki ava pli fasil pour rod sekour dan leka kot en lensidan i arive. I annan bokou ledikasyon ki pe ganny fer, sirtou lo kote trail, me dezavantaz ki nou war, i annan bokou viziter etranze ki pa oule pran en gid pour zot al avek, sirtou dan bann trail. Wi, i annan trail isi lo Mahé ki ase senp, ki zot kapab ale lo zot menm, me zot bezwen osi pran kont i annan trail ki ase lwen e teren i danzere pour zot kapab arive, kot zot poz zot lekor at risk, ki zot en viziter, zot pa konn sa landrwa, e letan ki zot pe al dan sa bann landrwa without en gid, i fasil pour zot kapab perdi. E i mank bokou demarkasyon osi, sirtou lo bann trail isi Mahé. Eksper dan domenn maritim sorti dan 15 pei dan larezyon ek lezot partner enternasyonal pe egzamin fason zot pou reazir e stratezi ki zot pou servi dan ka i annan dezas kot petrol oubyen lezot sibstans danzere i devers dan lanmer. Sa i form par en legzersis 3 zour ki pe fer kot Sant Loperasyon Kordinasyon Rezyonal, RCOC, ki'n konmanse Mardi. Se Linyon Eropeen ki pe finans sa legzersis. Aksidan ki ti arive Moris egzakteman 3 an pase, kot bato MV Wakashio ti pri lo sek e kot apre ti kas an de e devers 1000 tonn petrol dan lanmer, i enn parmi plizyer lensidan ekolozik trazik ki'n arive dan Losean Endyen. Sa rezyon i zwe en rol enportan dan komers maritim global ki konekte Lazi avek Lerop e kot 40% provizyon lenerzi i pase. Sa i fer ki bann risk potansyel pour annan bann tel aksidan lo lanmer i touzour o. Sa lensidan ti fer annan polisyon ki ti detri lavi maren e kontamin lanvironnman lo lakot Moris. Swivan sa trazedi, serten keksoz byen ti sorti, kot Moris ti kapab pli byen kordin son reaksyon avek bann partner enternasyonal e rezyonal pour fer fas avek sa dezas. Sa trazedi, parmi plizyer lezot ankor, i bann ki Sekreter Prensipal pour Lanvironnman, Dennis Matatiken, i dir i fer Sesel realiz lenportans pour reste vizilan e pour byen prepare pour kapab fer fas avek bann aksidan lo lanmer. These incidents serve as a powerful wake-up call for us all. It calls us to review and strengthen our National Oil Spill Contingency Plan to enable swift and effective responses to oil spill incidents within our territorial waters and coastal areas to minimize the environmental, economic, and social impacts of oil spills to protect our marine ecosystems and coastal communities. Today, I am delighted to announce that the Nairobi Convention, through the SAFIRE Project, has graciously agreed to provide Seychelles with technical support for the review of its National Oil Spill Contingency Plan. This will enable us to fulfill our international and regional obligations. By 2024, we hope to have a new and improved plan in operation, ready to face any challenge that may come our way. Zisteman, dan legzersis 3 zour ki'n konmanse depi Mardi, eksper maritim sorti dan 15 pei dan rezyon Losean Endyen ek lezot partner pe teste zot bann plan pour fer fas avek aksidan kot i annan polisyon dan lanmer. Nou annan sa ECG, Exercise Control Group, ki bann Ameriken avek en program through the Transport Agency, Sea Vision. Zot in fer en simulation ki pou montre tou bann bato egzistan dan delo la konmela. Be apre, i annan bann bato ki zot azout lo la, simulated lo la, ki pou annan bann diferan evennman ki arive. Sak pei pou ganny en evennman ki tonm dan zot teritwar, pour zot teste ki mannyer zot react avek sa. Apre, i kapab annan, i pou annan bann ensidan ki pou arive, ki pou tro larz pour en pei deal avek tousel. Apre sa, sa pei la, la menm la zot pou kontakte RCOC pour nou coordinate en plan rezyonal pour demann tou bann pei dan rezyon avek tou bann partner enternasyonal pour ed nou, pour vin ed sa pei ki annan en katastrof ki tro larz pour zot deal tousel. Kaptenn Gontier i dir sa legzersis pou osi permet bann pei fer serten azisteman avek zot plan. Mwan, mon pa kapab koz lo preparasyon Sesel. Mon kapab dir ou ki rezyonal, nou annan en draft, OK? Sa ve dir menm nou rezyonal, nou plan ki nou annan, i en plan, en vye plan ki en draft ki pa ankor ganny teste. Sa ve dir nou, nou pou teste nou oil spill contingency plan. Nou demann tou bann pei, enkliyan Sesel, pour pran zot plan ki zot annan, pour test zot plan osi. Tou sa bann pei i annan zot plan. Se zis ki zot pa ankor teste zot plan. Aprezan Sesel osi pou teste son plan, pour gete ki mannyer son plan i, zot respons ki zot annan. Apre sa legzersis, tou bann pei i kapab adapte zot plan, refine zot plan pour tou bann problenm ki nou war dan sa legzersis. Apre, nou a fer en lot legzersis ki tou dimoun i met bato dan delo pour nou teste nou sa plan. Pour komemor Lazournen Enternasyonal Konservasyon Mangliye ki ozordi, Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman, ansanm avek trwa diferan group zenn, in plant plis ki 200 pye mangliye dan lanmar Roche Caiman. Sa se bann etidyan sorti International School, lekol primer Plaisance e bann etidyan Lenstiti Lar, SIAD, e Lenstiti Lagrikiltir ek Ortikiltir, SIA, ki'n partisip dan sa aktivite. Dan bwat ti plizyer plan mangliye rouz ki Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman, ensi ki International School ti'n anmennen pour plant dan lanmar Roche Caiman, bout ki vir avek stasyon petrol. Pour partisip dan sa aktivite, ti osi annan lekol primer Plaisance, bann etidyan Lenstiti Lar, SIAD, e Lenstiti Lagrikiltir Ortikiltir, SIA. Bogi, legan, lapel, ti trwa parmi plizyer lekipman ki bann zofisye sa minister e sa group etidyan ti bezwen pour plant sa bann mangliye. Zofisye sinyor relasyon piblik sa minister, Lindy Bignon, i dir ki sa i en kanpanny ki sa minister in konmanse en pe letan pase pour ede redwir lakantite karbonn dan latmosfer. Vi ki pli tar, gouvernman i annan plan pour desilt sa channel, nou pe plant nou bann mangliye dan kwen. E vi ki mangliye i zwe en gran rol dan lekosistenm lanatir, zot absorb en kantite karbonn, e Sesel i byen ganny renonmen akoz son kantite mangliye ki annan, i absorb plis ki 811 tonn karbonn, e nou pe kontinyen ranforsi sa, nou minister, nou kontinyen act upon sa benefis ki i fer, e nou kontinyen plant plis. Madanm Dubignon i dir ki sa minister pou anmenn sa kalite aktivite dan plizyer rezyon. Akoz nou minister, nou annan bann watershed ki nou annan dan bann lezot rezyon Mahé, Praslin. E sa bann watershed nou pe plan ansanm avek Ridge to Reef pour regarde si nou kapab met mangliye sa bann landrwa e fer li vin en landrwa pirman natirel, kot sa bann landrwa i ava kapab vin en landrwa, en labita pour bann zannimo e osi bann lespes ki viv dan bann shallow waters. Bann partisipan in plant 242 pye mangliye rouz antou. Nou a rapel ki mangliye i enn parmi plizyer plant ki ede redwir lenpak sanzman klima. Anfet, bokou letid e resers in fer lo lefe ki mangliye i annan lo lekosistenm, kot in fer sorti ki i protez plizyer kilomet lakot. Komisyon Reveni Sesel, SRC, in organiz en latelye pour sansibiliz son bann partner lokal, osi byen ki enternasyonal, lo pri ki zot sarze letan zot fer tranzaksyon ouswa transfer pricing. Sa latelye pe fasilite par Komisyon Reveni Sesel. Seksyon 2G dan taks biznes ki ti amande an 2022, transfer pricing i ganny defini konman pri ki ganny determinen e sarze pandan tranzaksyon ant bann asosye. Sa latelye pe fasilite par konsiltan taks SRC, Paul Mika. Ki savedir transfer pricing, alor se sa pri, sa kou ki petet pe ganny transfer parmi bann biznes, bann lakonpannyen, kot si zot annan bann relasyon, bann tranzaksyon ki zot pe fer, nou, nou pe get en pti pe si sa tranzaksyon i pe ganny fer at arm's length, ki setadir si sa bann tranzaksyon ou ti pou fer avek en nenport ki lezot biznes ki pa annan relasyon avek ou, eski ou ti pou pe fer sa tranzaksyon a sa menm pri? Sa legzersis pe ganny fer akoz li enn ki nou pa'n fer pandan plizyer lannen, alor ki nou konnen pour dir i egziste transfer pricing parmi bann group, bann biznes, e i enportan ki nou get ladan akoz li pou anmenn en benefis o nivo gouvernman osi, o nivo Sesel, kot nou bezwen etabli tou nou bann lalwa ki nou fer, nou bann polisi, nou bezwen etabli lo tou across the board, alor byen bon moman pour nou konmans get en pti pe lo kote transfer pricing osi. E se avek nouvel an bref ki nou ariv a lafen bilten pour tanto. E bonswar.